Mini vlog. Grabe na jud kay init sa syudad, so nag-decide mi na muuli sa bukid. Alas 6 mi sa buntag naabot diri sa balay sa akong lulo og nagluto dayon ako mama og basoy. So na ay lumo og atay sa iyang basoy. Di ba ang uban pag moadtog bukid, gulay jud na ilang ginakaon. Naamang gud mi kay ilang nga taga-adlaw nagaihaw og baboy, so presko ilang karne. So mo to nagpalit na lang pud ako mama para makahigop pud mig sabaw. Mahal kayo ang prutas sa syudad pero diri sa bukid sa akong lulo igo ra ka hulbot. Isa pud sa rason nga nang gabalik-balik mi diri is na aming mga tanom nga prutas. Sama sa durian, mangosteen, avocado, marang og naapod mi kalubin. Ining balay namon sa bukid layo kayo sa silingan. Pagkagabi lami jud kay mong tulog diri kay wala joy saba. Dili parehas sa syudad na side to side nagvideo kay mong silingan bisag alas 11 na sa gabi. Lahira jud ang feeling nga naa ka sa bukid no kay bisag init bugnaw gihapon ang hangin. Ayo jud among gibaktas padulong sa balay sa akong lulo maong gutom jud among gibati. Ining giluto sa akong mama na sobraan jud sa unod kay nag-apaw na jud siya sa kaldero. Mi jud kayo ni nasudan labaw nagdaghan kay mo mga nagaihaw jud og baboy diri sa mudi jud ni mawala. Pinubri ra man pud among style diri so sa salog ra pud mi nangaon. Ngano bitaw no pag inani mapadaghan jud ang imuhang pagkaon. Simple ra pero busog kayo. Pobre man or dili as long as kauban nimo imong pamilya sulit na jud kayo. Mao lang sana karon sa see you in my next vlog. Bye bye.